Fundur er settur á Alþingi. Klukkan 10 í morgun var mér sem forseta Alþingis að viðstöddum varaforsetum og formönnum þingflokka afhent skýrsla nefnda sem skipaðar voru samkvæmt lögum nr. 142/2008 rannsókn á aðdraganda og orsökum falls íslensku bankanna 2008 og tengdra atburða. Skýrslan hefur verið afhent öllum alþingismönnum. Hún var frá sama tíma aðgengileg almenningi land allt á netinu og er komin í bókaverslanir. Nefndirnar héldu í morgun blaðamannafund þar sem efni skýrslunnar var kynnt. Ég á von á því að fjölmiðlar muni í dag og fram á kvöld kynna efni skýrslunnar, bæði meginþætti hennar og einstök atriði. Almenn umræða á Alþingi skýrsluna hefst á morgun, þriðjudag, klukkan 13:30. Þegar á morgun hefst umfjöllun skýrsluna í þeirri nefnd sem Alþingi hefur með sérstökum lögum falið að fara yfir skýrsluna og móta viðbrögð Alþingis við efni hennar. Þar verður tímamótastarf að ræða. Aldrei áður hefur eftirlitshlutverk Alþingis verið jafn fyrirferðarmikið. Það skiptir miklu máli að vel takist til. Eftirlitshlutverk Alþingis er eitt af meginviðfangsefnum þess eins og flestra þjóðþinga. Þann þátt í störfum Alþingis þarf að efla og koma skipulega fyrir í daglegum verkefnum þess. Tillögur í þeim efnum liggja á borði forsætisnefndar og eru í fullri vinnslu. Áður en tekið er fyrir eina dagskrármálið, skil á skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis, þá vil ég fyrir hönd Alþingis færa þeim sem rannsóknarnefndirnar skipuðu, svo og starfsfólki þeirra, hinar bestu þakkir fyrir gríðarlega mikið og erfitt starf undanfarna 16 mánuði. Framlag þeirra til uppbyggingar þjóðfélagsins eftir hinn miklu áföll í október 2008 er mikilvægt og ein af forsendum þess að halda megi á vit nýrra tíma með von í brjósti. Hefst nú umræðan og til máls tekur hæstvirtur forsætisráðherra Jóhanna Sigurðardóttir. Virðulegi forseti, ég fagna því að skýrsla rannsóknarnefndar Alþingis skuli hafa verið birt. Fyrir réttum 16 mánuðum var nefndinni falið að leita sannleikans aðdraganda og orsök falls íslensku bankanna 2008 og tengdra atburða. Skýrslan og sú yfirsýn sem hún miðlar mun hjálpa okkur sem þjóð til þess að vinna úr því áfalli sem hrun ofvaxinna banka hafði í för með sér. Það samhengi atburða, ákvarðana og þróunar sem hún birtir mun veita okkur fótfestu til þess að standa þannig að endurreisninni að slík glórulaus áhætta með þjóðarbúið að veði verði ekki tekin aftur. Birting skýrslunnar boðar kaflaskil. Hún er þungur áfellistómur yfir stjórnkerfi, stjórnmálum, eftirlitsaðilum og fjármálastofnunum en leið áskorun heiðarlegt uppgjör, breyttar leikreglur í stjórnmálum og nýja og skýrari starfshætti í stjórnkerfinu. Ég vil nota tækifærið og þakka sérstaklega rannsóknarnefndinni og öllum þeim hópi fólks sem lagði nótt við dag til að ljúka þessu mikla verki. Ég tel að hér sé að ræða fyrstu ítarlegu rannsóknarskýrsluna sem birt hefur verið fjármála- og bankakreppuna sem valdið hefur miklum búsifjum í okkar heimshluta. Skýrsluhöfundar hafa fengið víðtækar heimildir til rannsókna og fengið einstæða yfirsýn bæði stjórnkerfið og fjármálaheiminn. Skýrslan er til sannindamerkis að Ísland tekur á vandamálum sínum en lætur ekki reka á reiðanum. Ég er sannfærð að bæði Alþingi og ríkisstjórn vilja af einlægni stuðla að nauðsynlegu uppgjöri og draga lærdóm af því sem úrskeiðis fór. Það eru mikilvæg skilaboð bæði inn á við og út á við. Nú er það Alþingis og stjórnvalda að gaumgæfa efni skýrslunnar hvað sig varðar og átta sig vel á meginatriðum hennar, kjarnaatriðum í gagnrýninni sem fram kemur. Því sem varðar fjármálastofnanir og misgjörðir einstaklinga sem þeim tengjast verður væntanlega vísað áfram til sérstaks saksóknara. Þjóðin hefur beðið þessara skýrslu og eigum við það öll sameiginlegt að vilja fá svör við þeirri spurningu hvernig þetta gat gerst. Fólk fullt réttmætra reiði
enda flestir orðið fyrir áföllum og tjóni. Heiðarlegt og sanngjarnt uppgjör okkar sameiginlegi vilji. Rannsóknarskýrslan verður okkur vonandi það verkfæri sem við þurfum svo mjög á að halda til að geta beint orku samfélagsins af meira krafti að endurmati, uppbyggingu og úrbótum. Til að fyrirbyggja að sagan endurtaki sig verðum að axla þá ábyrgð og sýna þann kjark að horfast í augu við veruleikann og grafast fyrir rætur hrunsins. Hér var gerð dýrkeypt samfélagstilraun þar sem græðgin var gerð að einu megin hreyfiafli þjóðfélagsins. Ljóst af skýrslunni að pólitísk afskipti af einkavæðingu bankanna voru óheillaspor og að eigendur bankanna hugsuðu meira eigin hag og sín krosseignatengsl en hagsmuni hluthafa, viðskiptavina og lánardrottna, sérstaklega eftir að fór að blása á móti. Íslendingar bjuggu árabil við svokallað góðæri sem reyndist þegar að var gáð vera meira í átt að óráðsíu í fjármálum. Neyslan var drifin áfram með skuldasöfnun fyrirtækja, einstaklinga, heimila og þjóðarbús á sama tíma og misskipting gæða í þjóðfélaginu óx hraðfara. Rannsóknarskýrslan lýsir því að stjórnkerfi okkar og eftirlitsstofnanir réðu ekki við það hlutverk sitt að verja almenning gegn hættunni af ofvöxnu fjármálakerfi. Afdrifarík mistök voru gerð þegar bankar landsins voru einkavæddir árið 2002 í hendur reynslu lítilla en áhættusækinna aðila. Bankarnir fengu síðan óáreittir að vaxa stjórnkerfinu yfir höfuð á sama tíma og kynnt var undir þenslu, eignabólu og frekara ójafnvægi með ítrekuðum mistökum við hagstjórn og stjórn peningamála. Með þessu var fótunum á endanum kippt undan fjármálastöðugleikanum og þar með atvinnulífinu og heimilunum í landinu. Kraftar markaðarins voru ekki nýttir samfélaginu til framfara, verða ekki nýttir samfélaginu til framfara nema þeir séu settar skorður. Reynslan af hruninu sýnir að þeir geta ekki verið á sjálfstýringu, heldur þarf þjóðfélagið, lögin og eftirliti með þeim að beina öflum markaðarins á uppbyggilegar brautir. Þau verða að vera undir faglegu óháðu eftirliti sem stöðvar misbeitingu þeirra. Ekkert samfélagi óhollara en samþjöppun valda og hagsmuna sem spannar viðskipti, stjórnmál og stjórnsýslu. Hver þessara þátta hefur sínu hlutverki að gegna og verða að starfa hver á sínum faglegu forsendum. Stjórnmálamenn sem hafa fyrst og fremst skyldum að gegna við almannahagsmuni mega aldrei leggja fjöregg þjóðarinnar í körfu sérhagsmuna og vænta þess að þar verði þeirra gætt án virks aðhalds og eftirlits. Hrun bankakerfisins hefur kallað á grundvallar endurskoðun fjölmargra þátta í samfélagi okkar. Bankarnir brugðust, stjórnkerfi brást, stjórnmálin brugðust, eftirlitskerfi brást, fjölmiðlarnir brugðust, hugmyndakerfi hins frjálsa markaðar brást. Árum saman bjó þjóðin við óheilbrigt samkrull valda og hagsmuna í stjórnmálum, viðskiptum og stjórnsýslu og oft ekki auðvelt að greina þar á milli. Ýmsir þar á meðal sú sem hér stendur vöruðu ítrekað við þessu meini og nú glímir þjóðin við afleiðingarnar. Af þessu verðum við að læra. Á okkur öllum hvílir nú sú skylda að búa svo hnútana við endurreisnina að slíkt gerist ekki aftur. Á þessu sameiginlega skipbroti okkar hef ég áður sem forsætisráðherra beðið þjóðina afsökunar. Frá því að ný ríkisstjórn tók við í febrúar 2009 hefur markvisst verið unnið að endurbótum á lagaumhverfi og vinnubrögðum í gangverki samfélagsins, hvort sem litið til ráðuneyta, eftirlitsstofnana, fyrirtækja, fjármálastofnana, fjölmiðla, stjórnmálaflokka eða stjórnskipunarinnar í heild. Á vettvangi stjórnarráðsins hefur því þegar verið tekið á ýmsu sem rannsóknarskýrslan finnur að.
Í skýrslunni kemur fram að mikið hafi skort á að unnið hafi verið að viðbúnaðarmálum á skipulegan hátt. Kveðið er fast að orði og sagt að vinnubrögð yfirvalda að viðlags undirbúningi á ögurstundu hafi verið ótæk og í engu samræmi við það hvernig þjóðir með þróaða fjármálamarkaði og stjórnsýslu skipuleggja almennt starfshætti sína. Þetta eru stór orð sem okkur ber skylda til að taka alvarlega, bregðast við og breyta vinnubrögðum. Við höfum þegar stigið mörg mikilvæg skref. Við höfum unnið að uppgjöri vegna hruns bankanna, endurreisn fjármálastofnana og atvinnulífs, nýskipan ráðuneyta og gagngeri uppstokkun á skipulagi og vinnubrögðum í stjórnsýslunni. Ég hef þegar aukið á reglufestuna í forsætisráðuneytinu. Ég hef komið á formlegum ráðherranefndum að danskri fyrirmynd sem fjalla meðal annars efnahagsmál og ríkisfjármál á föstu fundum þar sem formleg gögn eru lögð fram og formlega fundargerðir haldnar. Ég á von á tillögum nefndar sem mun meðal annars fjalla sérstaklega kosti þess að ríkisstjórnin hér á landi verði fjölskipað stjórnvald eða vinni sem slík. Jafnhliða hefur verið hafist handa við löngu tímabærar umbætur í lýðræðismálum og á vinnulagi í stjórnkerfinu. Stóraukinn kraftur var settur í uppgjörið. Framlag til rannsóknar sérstaks saksóknara var aukið, samið við Evu Joly, saksóknurum embættisins fjölgað 3, tugir einstaklinga ráðnir til starfa og víðtækum rannsóknum á vegum fjármálaeftirlits, samkeppniseftirlits og skattyfirvalda hrundið af stað. Skipt hefur verið stjórnendur eftirlitsstofnana, uppstokkun stofnana ríkisins hafin og fyrir Alþingi liggur tillaga róttæka uppstokkun á löggjöf fjármálamarkaði. Rannsóknarskýrslan er 2300 síður í 9 bindum auk fylgigagna sem birt á netinu. Hún myndi þykja ríflegt lesefni í heilli önn í háskóla. Það mun því taka tíma að melta efni hennar. Ég hef þegar haft forgöngu skipan nefndar undir forystu dr. Gunnars Helga Kristinssonar sem mun á næstu vikum fara ofan í saumana á skýrslunni með það sérstaka verkefni í huga að skoða þörf fyrir frekari stjórnsýslu og umbætur en þegar eru ráðgerðar. Að fengnum tillögum hennar höfum við svigrúm á Alþingi til að ráðast tafarlaust í frekari breytingar strax á þessu vori eða í sumar. Rannsóknarnefndin er hvorki dómstóll né stjórnsýslustofnun. Henni var falið með lögum að setja fram ábendingar almennt andvaraleysi og vanrækslu eða mistök í starfi. Þessar ábendingar verður að taka alvarlega og Alþingi hefur nú það hlutverk að bregðast við þeim. Ég treysti því að það verði gert fumlaust og af öryggi. Í þessu sambandi finnst mér sérstaklega virðingavert að Björgvin G. Sigurðsson hefur þegar brugðist við og tekið sína ákvörðun. Ég tel mikilvægt í ljósi umfangs þessara mála að öllum hlutaðeigandi verði nú gefið andrými til að íhuga sína stöðu, skoða alla málavöxtu og taka ákvarðanir framhaldið. Ég hvet til yfirvegunar og aðgátar í allri umfjöllun. Við höfum beðið í 16 mánuði eftir þessari skýrslu og nú skulum síst af öllu hrapa að ákvörðunum. Á hitt vil ég benda að ríkisstjórnin hefur ekki hikað við að beita sér fyrir breytingu á lögum, skiptum forystu í stofnunum og bæta brotalamir í kerfinu ef það hefur verið talið óhjákvæmilegt til þess að ná fram umbótum og sanngjarnri leiðréttingu á því sem úrskeiðis hefur farið og ekki síður að endurreisa traust í samfélaginu. Ég mun ekki skirrast við það að beita mig fyrir því að tillögur rannsóknarnefndarinnar nái fram að ganga og mun fylgja ábendingum hennar eftir að festu. Minn flokkur Samfylkingin átti aðild að ríkisstjórn þegar fjármálakerfið hrundi. Við höfum gagnrýnt það árabil hvernig að einkavæðingu bankanna var staðið og það ójafnvægi sem hagstjórn síðustu ára hafði valdið. Við trúðum hins vegar því almenna stöðumati sem fram kom hjá opinberum eftirlitsstofnunum og í hagspám að fjármálastöðugleika væri ekki ógnað
og að unnt væri að koma í veg fyrir brotlendingu í hagkerfinu eftir ofþenslu undangengin ára. Samkvæmt rannsóknarskýrslunni hefur orðið að grípa til róttækra aðgerða þegar árið 2006 til þess að minnka fjármálakerfið, draga úr áhættu sem það skapaði þjóðarbúinu og forða falli bankanna. Þegar komið var fram á árið 2007 og 2008 var samkvæmt skýrslunni orðið seinan að bjarga bönkunum, en stjórnkerfið hefði getað dregið úr skaðanum með markvissari viðbúnaði, afdráttarlausum viðbrögðum við upplýsingum bágastöðu fjármálakerfisins og samhæfðum aðgerðum. Sem stjórnmálaflokkur axlaði Samfylkingin ábyrgð með því að rjúfa óvirka ríkisstjórn og taka höndum saman við þá sem vilja svara kröfum virka endurreisn. Síðan sóttum við umboð til kjósenda til að leiða endurreisnarstarfið á nýjum forsendum þar sem gert upp við stefnu og mistök liðin ára og byggt á grundvelli gilda sem löngum hafa verið kennt við norrænt velferðarsamfélag. Það er hvorki léttverk né líklegt til skyndivinsælda að taka til og byggja upp eftir hrunið, en því þarf að sinna að festu úthaldi og Íslendingar munu ná sér að strik að nýju fyrr en varir. Við skulum nýta vel þau kaflaskil sem orðin eru með birtingu rannsóknarskýrslunnar. Við skulum bregðast við niðurstöðum hennar og ábendingum af auðmýkt. Við skulum ganga hreint til verks, knýja fram heiðarlegt uppgjör og gera það sem okkur ber að gera og það sem þarf að gera. Við skulum gera það heilt sem brotið er, hreinsa það sem sýkt er og nýta skýrsluna sem lækningatæki í samfélaginu. Við þurfum að halda áfram veginn og setja samfélaginu ný og raunsæ markmið. Látum vinnu rannsóknarnefndarinnar ekki verða unnan fyrir gíg. Höldum okkur við aðalatriði og kjarnamáls og látum umræðu skýrsluna leiða okkur til traustara og varanlegra umbóta.